Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, Maulana Habibullah sáfor hañsé dui lombor sual óibo de. Ehón háliyan zasé, Pakistanor modor mazé kessú Pakistanor modu uçíyale mottor añárattú kessú Rohingya koumor bútore confuse mikká ói zagói, búl buzabuzi ói zagói. Toi onora héçe zindigi goródde hísabe aijja foijjonto Rohingya koumolla buli Pakistanor torfóttu faida luksan ki faiye hoódde koume, yiánor ekkána gorí koume onor mukóttu zani faille asé, incállah koume buzí faribó. Kiyólla añára tó buzí de Pakistane añáralla buli beca beci ham goijjé, beca beci añárare modot goijjé, añárar inkilafot modot goijjé, añárar zasé juddó jahatolla modot goijjé, beca beci goijjé. Toi iín beggúnore zasé buzí aró koume zasé tháre de añáralla buli kessú no goré aijja foijjonto. Toi híinore kessú buzí aró koumor bútore confuse mikká ói zagói. Toi Pakistanor siyasot loi fúran thanatani ói zagói. Toi fura koumolla buli, Rohingya bradarin koumolla buli asé, Rohingya mozlum koumolla buli aijja foijjonto Pakistanottú añára ki modot faiyí, ki añárar zasé inkilafot ki modot faiyí hoódde iínor sombonde onottú kessú, añárar zasé inkilafot ki modot faiyí hoódde iínor sombonde onottú kessú zana táibo. One fura koume buzíbolla buli iínttu kessú hotá hoilé incállah koume buzí faribó buli acá gorí. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, mastor sáb ze, galiban diban tisra kilip asé, tisra sual óit fare. Toi Pakistanor babote one ziyán fusár loizza, yiánor mazé añí dui part hoiyúm, Rohingyar hawala loiyóre. Ek part óilde ki, Pakistan zettót ekkán accíl, Mochriki adde Magribi Pakistan, Bangladec adde Pakistan ekkán accíl, hé thaimor mazé uggúa Rohingyar loiyóre tarár hámdordi, yá uggúa hálot. Yar bade Bangladec alok ói giyói, Pakistan alok ói giyói, duró fori giyói. Ebela dusra part ibár mazé Rohingyalla ki modot óiye yían. Foila part or mazé hoóidde óile, zettót mazé Bangladec Pakistan ek accíl hé zomanar mazé, zeddúr niki añáttu añár walid sábottu añí fusár loitam decór kaháni ókkol, kella neille, ken óille, ken gorér no gorér, yá Bangladecóttu Bormáttu moloi ókkol Dubair mazé aitó diye, taráttu fusár loilam, tuáñra eçe ki gorór no gorór, hál ahwal zaintam dir yían. Toi iín beggúnor kúlasa yían de ki, añáttu bazi hoófan. Hóde zettót mazé niki hóde añárar uore zulúm Arkanor mazé, yá dóro doriyat giyé, yá ar kessú endilla honó dóranor giya, fóran untú hóde Pakistan Navy foóñse goi. Pakistan Navy óile de Bangladeci ók yá Pakistani ók, cúnke dec ekkán accíl. Hóde añárar uore zulúm no óito ettót mazé. Bout hom óito. Kiyólla fóran hóde untú yíanor juab dite, tar action or reaction deháito. Toi kessú kaháni Kasim Razar hawala loi fúinnilam. Ibá Pakistanor mazé aiccé, ibáre nozorbon gorí félai Ayub Khanor dourot. Hénte na. Accá, abe ola dusra part ziyán asé, Pakistan alok ói giyói, Bangladec alok ói giyói, 71ot. Toi añára douri bela fai diya. Zendilla niki 78 or refugee mazé, Dubair mazé añára horor gaththi gaththi modrasar mazé dirgói eriyar mosóitot elan gorér, hodin hóde Bormar mazé zulúm óiye ere diberar den hoitó. Eddur zaintam de honó cóur no accíl. Albata Pakistanor mazé ehón saidde óile Rohingya koum ere takriban 3-4 lak kinai niya. Te inor hodún alok kaháni asé. Lekin overall Rohingya koum as a Bormar hawala loire, Arkanor hawala loire Pakistan ttu ki modot faiye óile, 2014 mazé Imran Khane añáralla awaz tullil, UN or mazé letter issue goijjil. Yar bade Pakistan mazé social media mazé beci hamonor zoriya Pakistani koume beci añára sáñt diye yián dekír. Albatta, e dour ibár mazé añára zibá dekí, 1986 lóti ore tehrik in zettót mazé soille Pakistanor mazé inor giya ókkol óiye hámica, zeéndilla niki añí Afganistanor hotá hoilam, hár decór uggúa forde eçé aiyóre jihadot hissá loiye, tará nizor decór decór ham goijjé, zeçé zeçé mozlum asé, Patani Muslim League ók, ya Philippinor Moro Liberation Army ók, ya Kashmiror hín ók, bolke añára Arkanor uzu tarár towajju dilai no fanor zoriya, ta beggún Kashmiror uzu towajju dil, hé zomanar mazé eçé ham beci óiye. E thaim híbar mazé Zia ul Hokor douror mazé zeéndilla uggúa free hand fail hár tonzime, héndilla añárar tonzim ókkole faiye. Eçé añárar moujuda sabeka tamam tonzim ókkole Pakistanot ham goijjé, bolke Pakistanor sorzomin Yíanolla buli wokf ói gil goi. Afganistanor hawala loiyóre fura duniyar mazé mozlum musolmanolla. Albatta añára honókkan faida hásil gorí no fari hísabe, aijja zodi Pakistanore añára elzam didde óile yían golot. Aijja honó añí Pakistani passport holder hísabe hoóidde no. Kiyólla jinis hín tákibo. Zetará Bangladeshi passport holder asé, ya Indian passport holder asé, hínor mazé de kissú héyalat ot hotát forok ói zagói. Zeilla niki Dubair mazé añára rozana daily base or uore yían añárattú tojruba dekí. Uggúa Indiar musolman loiyóre, Pakistanor musolman loiyóre hotá hoilé, ó báiye musolmanor uzu no tanibo, zulum óile uddúa, Indiar uzu tanibo dúa. Bolke musolmane musolman loi behés gorí, ite Pakistani, ute Indian. Héinla ekkán koumi tan, decór tan táke. Hían apna zagat. Añára Pakistanottú honókkan faida hásil gorí no faron, yían añárar bútore komzuri accíl, añárar bútore naittefaki accíl. Noóile hár decór musolman ókkole, mozlum ókkole yíanottú faida hásil goijjé. Ziaul Hókor douror mazé Afganor thaim híbar mazé yá mosala yíanor mazé zein lóke free hand faiyé, zeilla gorí niki Ziaul Hóke modot goijjé hár decór musolmanoré, héinla añárar híinoré goijjé. Lekin añára faida yían uthai no fari, añárar afosor naittefaki hoó, komzuri hoó, jinis híinor zoriya. Añárar communication or boro gap accíl añárattú, mismanagement buli hoó. Dec ókkolore milaiyóre keéngorí añárar yíanoré añára lobbying gorí fariyum, éilla ókkol chance añára zaya gorí félaiyi. Toi ehón duniya 1980, 89, 90 baade duniyar hálot bodoli giyói. 9/11 or wakiya óiye mazottú. Yar baade fura duniyar musolman terrorist kor. Yar baade decor maze dece decor hélaf hodún lobbying gorer. Bangladecor Pakistanor hélaf gorí félaiye. Indiaye bout kirdar ere ada goijje. Ere kissú Muslim ducmonir maze yó añárar uore hodún Indiaye éilla sanction ókkol lagaiye. Iín beggún zodi calculation gorí saile Pakistan éilla ekkán hálotor maze aigiyói de mazottú tará nize kúde modotor tolobgar ói giyé, oinno decor modot loi soler endilla. Cahe yían mane economically ók, ektisadi tor uore ók, siyasi tor uore ók, kiyólla Pakistanor decor hálot zeén aijja hóraf, aijja 4 mac ódde Pakistanor siyasi hálot beci hóraf. Añí cúke yá Islamabador maze así, añí ena hoi farim. 3 din ódde añí yíanttú Islamabadttú Rawalpindi zaito saidde, fan aníbolla, háibar fan, híyanolla añí zai no farir. Kiyólla rasta beggún block, container lagai di félaiye, rasta rasta tyre zolar, maincé ehtejaj gorer. Te siyasi tor uore Pakistanor hálot aijja hóraf óiye de, hóraf gola giyé de, planning or zoriya, tokriban 25 bosór óiye. Te tará nize bade afos mille, afos ki hoó de, ektelaf gorer siyasi tor uore. Añára keéngorí taráttu faida hásil gorí farim? No fari. Yíanor elzam añára Pakistanore di no farim. Kiyólla hodún jinis muúntu ek dhoilla hoó, bútore ar dhoilla gorer de asé. Backdoor diplomacy zibá asé, ibá ma añára nakam ói giyói. Hétolla buliyóre aijja bout báindottú bout gurúf ma dekír Pakistanor hotá hoilé hoó de Pakistane añáralla ki goijjé hoó. Pakistanottú añí ki loi faijjí yían añárar maincé no hoó. Kiyólla iín hoódde óile, añí yó zodi iín ehón hoóidde óile, hodún furana ektelaf ín beggún samne aibó. Einla mokame einla hoil, einla mokame folna einla hoil, einla mokame folna einla hoil. Ín beggún on the record asé. Lekin añára faida hásil gorí no fari jinis ín zoriya. Yíanor zoriya aijja añára Pakistanore hóraf hoir. Lekin hákikot einla no. Zeén aijja añára bout zone Bangladecore hóraf hoi de nai niya. Ar hodúne ki hoór Bangladecor átot loi ham gorí. Bilkul sóiyi hotá. Ek zomana maille Bangladece añárar milaiyóre ham goríbolla sail. Éilla Pakistan Bangladec accíl de yó de tará añáralla boiyóre mustakil. General Ayub Khane añáralla ham goijjíl de asé. Toi ze tará history zane, tará beggún zane. Toi noya hálot maincé ki hoó, dec ín añáralla kessú gorí no fare, tará añáralla kessú no goríbo. Héndilla maze de zaibo. Cáyed añí cúndor gorí yían buzái no farir, lekin ahér tu húlasa kalam yían de ki, añára nizor komzurir zoriya añára faida ín tuli no fari. Yíanor zodi mesal dite óile, onora zere tákore yían mesal lon, añáralla ki no gore, mor añára ki gorí faijjí eto bosóror de, yían loi buzí fariba ziya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sowal ibar dusra part ziya, maisá bone sowal goijjé hísabe, koumor inkelab yadde giyar hotá, yar bade koume hoddúr faida faiye. Ijtimai tor uore ze kissú añára goijjí, añárar age goijjí, añárar bade e foijjonto zedún gorer, yían to koumor muntu. Hé zamana ma social media no accíl, yade social media dor beggúne deker, koumottú hoddúr faida, hoddúr nuksan óiye. Albatta en fura ítar uore za kessú gorí faijjí, Allah taala kobul gorouk. Khususan Arkanor bútore. Yar baade Pakistanor mazé zeddúr faijjí koumolla buliyóre, zati toror in koume faida faban. Toi intu cúnke koumor hédmot Allaré razi goríbolla goijjí hísabe, ar zetará Pakistanot asé tará zane, Bormi kolonir mazé, bakaida Walid Sábor mazé, Walid Sábor name Taj Medical Center buli hospital solailam, añí zetodin eçe accílam. Toi baharhal zati zibá niki giya asé, ei ummot zeddúr faijjí dur goijjí, koume faida faiyé. Albatta ijtimai toror ziyán añárar masala asé, enkilabi hoó, decór hukukolla buli hoó, siyasi faida hoó, yíanor mazé añára borabor utori no fari. No fari kiyólla, in kessú wojuhat asé, yían añí uore hoi di ziba. Abinoré hono ya furana hotá hoi faida nai ziba. Samne ki gorí fari?